Tyd yn dy flaen, Huwcyn. Wyt ti wedi cychwyn o'r tŷ i wneud y siopa ers 2 o'r gloch. A mae'n 4 o'r gloch erbyn hyn. O, wnawn ni byth gyrraedd y siopa cyn iddyn nhw gau. O, helo na. Be ydych chi'n feddwl o gar Huwcyn? Dim llawer. O, edrych, Huwcyn. Mae Crwbi'r Crwban, er mor araf ydi o'n, fwy cyflym na thi. Mae o wedi bod yn siopa ac wedi dod yn ei ôl yn barod. Be, Huwcyn? Ar y car ma'r bai, wel mi o'n i hynny. Rhaid i ti gael car newydd. Be? Dwyt ti ddim yn meddwl fod hynny'n syniad rhy dda? Wel, rhaid i ti gofio bod angen prynu pethau newydd weithiau. Pam? Wel, am fod y pethau sydd gen ti wedi torri neu wedi mynd yn rhy hen, fel y car yma. Oh, wel, dwyt ti ddim wedi gael allan o'r garej ers amser hir iawn, nag wyt? A tybed wyt ti'n cofio pam dwyt ti ddim wedi gael allan o'r garej ers amser mor hir? Wel, wyt ti siŵr o fod yn cofio mynd i lan y môr yn y car bach? A wyt ti'n cofio, fuo bron i ni fethu â chyrraedd adre. A dwi'n siŵr dy fod ti'n cofio'r allt serth serth y tu allan i bentre Falafalam, a'r car bach yn methu â chyrraedd y brig. Wel, mi fuo raid cael tryc trwsio Mabon i'n cludo ni adre, yn do? Do, wir, a dyna pam di'r car ddim wedi bod allan o'r garej ers gymaint o amser. Na, mae'n rhaid i ti gael car newydd. Be, Huwcyn? Rwyt ti isio car yn union yr un fath â'r car yma? Wel, mi fydd yn rhaid i ni aros i weld beth sydd gan y dyn gwerthu ceir yn y garej. Bonheddwr mawr Peradur a ddaeth i werthu modur ym mhentre Falabalam, ym mhentre Falabalam, ha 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 ha, ym mhentre Falabalam. Wel, dyma beth yw pentre bach ardderchog i fi gael gwerthu fy moduron. Dwi'n siŵr fod gan trigolion Falabalam ddigon o arian i brynu moduron gorau'r byd. A mae'r rheini gen i yn odyn nhw. O, tyd yn dy flaen, Huwcyn. O, dyma ddau gwsmer yn dod nawr. Tybed os ydych chi'n eu nabod nhw. Prynhawn da, chi'ch dau. Hynod iddi'n ddwyrnod bendigedig. O, helo. Sioned ydw i a Huwcyn ydy hwn. O. Dydyn ni ddim wedi'ch gweld chi o'r blaen yn Falabalam. Na, fyddech chi ddim wedi ngweld i. O, pam? Dwi ddim wedi bod 'ma o'r blaen, ydw i? Chi'n siŵr? O, nawr te, mae gen i newyddion da a newyddion drwg. Be, Huwcyn? O, mae Huwcyn am glywed y newyddion drwg. O, wel, dewch i mi weld i gar e te. O'r gore. Dyna ni. O, diar annwyl. O, twt, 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 twt. O, diar, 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 diar. O, na, mae hwn mewn cyflwr difrifol. O, na. O. Wel, be di'r newyddion da? Wel, fy mod i yma heddi yn tefe, yn gwerthu ceir gorau'r byd. Bonheddwr mawr Peradur a ddaeth i werthu modur i chi a Huwcyn bach, i chi a Huwcyn bach. Ha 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 ha, i chi a Huwcyn bach. Wel, mae Huwcyn eisiau prynu car arall. Wel, wrth gwrs fod e. O, Huwcyn, mi ddwedes di dy fod ti am brynu car arall. Paid â newid dy feddwl nawr. O na, Huwcyn, mae rhaid ti gael car arall. Esgusodwch fi? Ydych chi'n nabod Huwcyn? Dyma bach o beswch yna. Na, dw siŵr, na dw. O, drychwch ar y car yma. Edrychwch ar y car yma, Huwcyn. O, mae hwn. Byddi di wrth dy fodd yn hwn i'r dim am fynd i siopa yn y dref yn tefe. Hyfryd. O, diar. Mae'r, fel allwch chi weld, mae'r drws wedi syrthio. Mi allwch chi dynnu'r drws o hwn unrhyw amser chi am i weud y gwir. Ond pwy sy angen drws ar gar ta beth, yn tefe? Ti'n iawn, Huwcyn. Mae Huwcyn yn dweud i fod o'n bwysig iawn iawn cael car ar, cael drws ar gar rhag ofn iddo fo ddisgyn allan. Da iawn ti, Huwcyn. O, wel, beth am y car bach yma? Mae hwn lawer yn well na'r llall. drws yn gweithio hefyd, yndyfe? Yn odien hyfryd. O, wel ydy, mae o'n ddel iawn. O, dim yn ddel yn unig. O na, bydd bob llygad yn Ffalabalam yn eich gwylio wrth fynd heibio yn hwn, yntefe? O! O! O, be ddigwyddodd? Dydy'r car yna ddim gystal ag yr oeddech chi'n dweud i fod o. O, wel, mae'r mae gole wedi syrthio. Honna fe, mae yna ddigon o ole yma, yn does e? Does dim eisiau lamp ar gar beth bynnag. Beth wedest ti, Huwcyn? Mi ddaw hi nos cyn bo hir, ac mae'n bwysig iawn cael gole ar gar er mwyn gweld y ffordd fawr. Da iawn ti unwaith eto, Huwcyn. O. Be, Huwcyn? Rwyt ti am gael car yn union yr un fath â dy hen gar. A. Fel mae'n digwydd, mae gen i gar yn union fel car Huwcyn yn dod yma am 5 o'r gloch. O, mae'n ddrwg gennai, fedrwn ni ddim disgwyl cael tan 5 o'r gloch. Mae'n rhaid i ni frysio wneud y siopa. Dim problem o gwbl. Na, mi dda i a'r car draw i dŷ Huwcyn. O, gwasanaeth arbennig. Be ti'n neud, Huwcyn? Syniad da iawn. Ie, ond mae'n well fy mod i yn prynu car Huwcyn yn gynta, yntefe. Wedyn bydd fwy o arian da gei brynu car newydd. Dwi'n cynnig 50 punt. O, be ti'n ddeud, Huwcyn? Mae o'n gynnig da. Ia? O'r gorau, mae Huwcyn yn cytuno. Mi gewch chi brynu ei hen gar o am 50 o bunnoedd. Dyma ni, 50 punt. A fe welai chi am 5 o'r gloch. O. Wel, ti dôn eto, Huwcyn. Well i mi frysio draw i siop nain. Ew, rwyt ti'n ddi cyfoethog nawr. Helo, nain. Be? Pwy sy'n gyfoethog? O, wel, Huwcyn. Mae o newydd werthu hen gar i'r dyn gwerthu ceir am 50 o bunnoedd. Be, nain? Ydw am brynu car newydd? Wel, ydy, siŵr iawn. Hi mae'r dyn gwerthu ceir, Mr... Wel, y dyn gwerthu ceir, beth bynnag, yn dod â char newydd draw i dŷ Huwcyn am 5 o'r gloch. Felly mae'n rhaid i ni frysio i wneud yn siopa. Bonheddwr mawr Peredur, a ddaeth yn nawr ar modur, draw i dŷ Huwcyn bach, draw i dŷ Huwcyn bach. O, bonheddwr mawr Peredur, fe ddaeth yn nawr ar modur, draw i dŷ Huwcyn bach, i gartre Huwcyn bach. Ha, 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 i gartre Huwcyn bach. Ah, da ni wedi gorffen yn siopa. Hwn di'r car newydd, ia? O ie, newydd sbon. O, be ti'n feddwl, Huwcyn? Mae o'n gar hyfryd iawn, ydy wir. Oes, ma' 'na ddau ddrws arno fo, oes. A mae'r goleuadau yno hefyd. Ydyn. Wel, dwi'n falch iawn bod popeth yn iawn, syr. Dwi wedi cywiro popeth, dwi'n meddwl. Mae'n iawn i chi nawr. 80 punt yw e, yndyfe? Arhoswch funud. Mae'r car yma'n union yr un fath â car Huwcyn. Mae o mor debyg nes bod y rhif yn union yr un fath. O! Na beth rhyfedd yntefe? Arhoswch funud. Dech chi'n ceisio gwerthu hen gar Huwcyn yn ôl iddo fo? O, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? O, Geraint ti sy 'na. A ninne'n meddwl ma dyn diarth oedd yna. Ie, fi sy 'ma, Sioned. Ti wel, o'n i'n gwybod bod Huwcyn am brynu car newydd, a dyma fi'n penderfynu whare tric arnoch chi. Be, Huwcyn? Roedd y ti'n gwybod drwy'r amser ma Geraint oedd yna oeddet ti. O, dych chi'ch dau wedi'n hwyllo fi, yn do? O, na fo. Do. O, beth am yr arian? Wel, edrych yn y bag, Sioned. O'r gorau te. O, wela i. Dych chi am i mi eich helpu chi i lanhau'r car? Yn union. Wedyn bydd car Huwcyn fel newydd. Dwi wedi drwsio fe, sy'n byd yn bod arno fe nawr o gwbl. Well i ti stand y gar newydd, ie, Huwcyn? Dyna fa, Huwcyn. Ti, gwisga hatyn am dy ben. Bonheddwr mawr Peredur, doedd ganddo fe ddim modur, i werthu nag oedd wir, i werthu nag oedd wir. Ha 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 ha, i werthu nag oedd wir. Hwyl fawr i chi te. Hwyl!